Has the capturing of the state placed our democracy at risk? The answer to the question is an unequivocal yes. Ijaji inhloko uJaji Raymond Zondo uthi kwabeka esichengeni inkqubo yedemokhrasi yelu kubanjwa ngobhongwana korhulumente ngamashishini abucala. Bakwamkele ngezandla eshushu ukuvula ngokusesikweni komsitho ezobugcisa iNational Arts Festival eMakhanda eMpuma Koloni. Imbalekiyeli uMaswanganyi uthi uzimisele ukophula irekhodi lakhe alenze kutshanje eAustin eTexas. Bhetani mzonsundu sigalelekile novimba wethu wendaba andami ndodwa ndaba nophumza sikhumba noyitoliki yolwimi lwezandla naze ziphala phambili ngalenhlwa. Ijaji inhloko umnumzana Raymond Zondo namhlanje uchaze ngobuzaza bokubanjwa kwelilizwe ngobhongwane lusapho lakwaGupta. Uthe senzo sadala umonakalo omkhulu kwidemokhrasi yeli yayide kube ngoku akukho nto yenziweyo ngalondo. Namhlanje ijaji elawulayo umnumzana Raymond Zondo uphefumle ngefuthe lokubanjwa ngobhongwane kombuso lusapho lakwaGupta kwinkomfa ebisingathwe libhunga lophando lezenzululwazi Human Sciences Research Council. Ukanti sekuphele unyaka ikomishoni yakhe yanikezela ngengxelo yokugqibela kumongameli Cyril Ramaphosa. Ijaji ithe umongameli weli lizwe ngelo xesha wakuvumela ukungena kwamanzi endlwini ngokunqwala kwimiyalelo yosapho lakwaGupta. The state capture that was pursued by the Guptas and their associates was anchored on the influence and control they had on the head of state, who was also the president of the ruling party, and ensured that he would engineer the removal from strategic positions in SOEs of persons who would not be prepared to cooperate with the Guptas in wrongdoing. Ijaji uZondo ukutsho kwavokotheka ke ukuba oku kudala umonakalo omkhulu kwidemokhrasi yeli lizwe njengoko kwashiya amaziko ngundoqo ityhafile. The topic that I've been asked to address, as I have indicated, is, has the capturing of the state placed our democracy at risk? The answer to the question is an unequivocal yes. Uhambise wathi ayemaninzi amathuba okunqanda ukuqhubeka kwalo Mkhuba ekwakufanele ukuba asetyenziswe luninzi lwenkokheli ezisepalamente kodwa batyatyum yangathi ababoni ukuba kuyonakala. Amalungu ekomiti ejongene nenkcitho mali karhulumente iSCOPA ngamafutshane ayixeke kabukhali ofisi ejongene nemali zikarhulumente ngokusilela uqinisekisa ukuba imithetho ejongene nokusetyenziswa kwemali karhulumente iyathotyelwa. Le ofisi ivele phambi kwe-SCOPA namhlanje malunga nenkcitho mali engagunyaziswanga neyenziwa ngamasebe karhulumente. I-ofisi ejongene nemali karhulumente ithi ingapha kwe-5 billion yeerandi inkcitho engagunyaziswanga ngamasebe karhulumente kule minyaka 5 idlulileyo. Ukanti amagosa le ofisi kwanamagosa amasebe karhulumente ahlangane neembila zethutha namhlanje. I'm struggling to understand the role of National Treasury in terms of them exercising the powers vested in them by the PFMA. I just see spectator department here that are sitting here and pointing fingers everywhere and taking absolutely no responsibility whatsoever. Kukwajongwe neenkalo zokuhlawula le mali. We allocated additional funding for them from the National Revenue Fund if we think the reasons for the over expenditure or unauthorized expenditure are legitimate, and they've put in place enough controls that this doesn't take place. And secondly, another way in which the committee can look at unauthorized expenditure would be basically to get the departments to pay for the money that they use that was not authorized through their future budget allocation. Kutyholwa ngelithi maxa wambi amagosa kumasebe karhulumente
aya kwibiphondo nalapho kungafanelekanga, nto leyo iba nefuthe kulawulo lwawo. This is a perennial headache in the public space. It's not just confined to unauthorized expenditure. It's fruitless and wasteful expenditure. It's consequence management, contract management, procurement processes. iSCOPA kwaneofisi ejongene nemali zikarhulumente baza kuhlangana kwakhona ngoSeptemba ukushukuxa eminye imiba efuna ingqwalasela eburhulumenteni. Ikhabhinethi ivakalise ukulixhasa igqiza loxolo leenkokheli zelizwekazi Afrika nebelikhokelwa ngumongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa nebelityelele eRussia nase-Ukraine kwilinge lokudala uxolo phakathi kwala mazwe mabini. Umphathiswa kwiofisi yobongameli unkosikazi Khumbudzo Ntshavheni ulichaze njengevelatanga igqiza loxolo elikumila kunje, watsho egxeka kabukhala amajelo eendaba ngokugalela amanzi umsebenzi weli gqiza loxolo. Ikhabhinethi ilothulele umnqwazi igqiza loxolo lelizwekazi Afrika nebelikhokelwa ngumongameli weli umnumzana Cyril Ramaphosa ukuya kudibanisa imihlambi yalanayo iRussia neUkraine. Cabinet welcome the appreciation expressed by global leaders of the value of this African leaders' peace initiative towards finding a peaceful resolution of the conflict. Unkosikazi Ntshavheni ugxeke kabukhali amajelo eendaba ngokugalela amanzi amdaka elilinge lokudala uxolo. We are obsessed with finding wrong with an initiative that is being celebrated worldwide about the effort initiative of the African leaders. Ikhabhinethi ikwathulele umnqwazi iqumrhu lakwa-Eskom ngokunciphisa izigaba zikacimicimi wombane kwezi veki ziphelileyo ukuza kudika ngoku. Cabinet further welcomed continuous improvement in the Eskom's generation capacity that has ensured that the utility registers over 60% energy availability in fact. Iofisi yobongameli ithi isebe lezobudlelwane namazwe ehlabathi liza kufakana imilomo namagosa asePoland ukufumana insusa mabandla yokuthotywa kwenqwelomoya yeli eyayikhwelise iintatheli namanye amagosa ezokhuseleko lukamongameli ngethuba lotyelelo lwaseRussia naseukraine kwimpelaveki ephelileyo. Abahlali base-Primrose eKurhuleni kwimpumarandi banyanzelisa ukuba urhulumente abathathele ingqalelo nanjengoko ziqhwalela iinkonzo abazifumanayo. Belucwabevu ngumsindo batyhola ngelithi ziqenqgelekile iiveki ezintathu bengenamanzi ngelixa izintsuku ezingama-20 bengenambane. Batyhola basemagunyeni ngokubanikela umva. Bayavutha ngumsindo abahlali ngelithi bayazihlawulela iinkonzo ngoko ke mabathathelwe ingqalelo. 24 days, no water. That is not acceptable. We want council to take us seriously. You work for us. We are ratepayers. Emva kweentsuku ezingama-20 uninzi lwabahlali base-Primrose lurhanela ukuba senziwe ngeenjongo isithokotoko sobumnyama ngabasemagunyeni. Kusenjalo ooceba bathi bayagatywa ekubeni bafumana iinkcukacha ngezizathu ezibangela kungabikho kombane. I've gone to the Germiston Chambers, I've gone to the Germiston Customer Care Centre seeking help, and unfortunately I am getting pushed from pillar to post. Even the officials are not allowed to even give us information. The officials are only allowed to give information through the media office. Ngokamasipala waseKurhuleni ingxaki ibangelwe ukonakaliswa kweziseko, watsho isithi abasebenzi bakwa-Eskom basazama ukulungisa iintambo zombane eziqhagamshelana namaziko ombane aliqela. There's a major cable that runs through the area that supplies about 8 substations. When you have 8 substations, that covers quite a lot of ground. There was an incident of cable theft and vandalism. Currently, Eskom technicians are on ground trying to fix the issue. Ukanti abahlali bona bafuna isisombululo esikhawulezileyo yaye baceba ukubamba umngcelele ngomgqibelo. Ikhuphe isilumkiso ngobuqili be-intanethi cybercrime iofisi kamongameli okusemva kokuba umongameli Cyril Ramaphosa ebelixhoba lokusetyenziswa kwegama lakhe kucelwa imali ne-airtime kumntu othile obezenza yena. Umhlelo oyintloko estaff umnumzana Toby Sharpshek uthi abantu kuzafuneka bafunde ukulumka ngalo mkhuba. Iofisi kamongameli ilumkise uluntu ngobuqhetseba be-intanethi cybercrime ukutsho emva kokuba umongameli Cyril Ramaphosa ebelixhoba lokusetyenziswa kwegama lakhe kwilinge lokuzuza imali ne-airtime. Intatheli uToby Sharpshek uthi lo mkhwa ungehlela nabani na
Ibe lilishwa ke ukuba umongameli Ramaphosa asibhaqe elelinye lamaxhoba. Well, it's really simple. It doesn't have to be the president. It could be anybody who you have in your contacts. And what people are doing is they're sending messages saying, I've lost my credit card, or I've lost this, or I've lost that. And it's unfortunately, just one of those terrible things about human nature. And of course, people fall prey to it. They assume that because it's a famous person. Okashapshek uthi nabantu kulula ukuba babe ngamaxhoba kuba behleli nje balangazelela amathamsanqa angaqondakaliyo. If it's too good to be true, it's not true. Thabo Bester was able to do the horrendous things he did because people are desperate and because their critical functioning seems to evaporate when someone offers them something that appears too good to be true. Ukanti kubonakala ngathi zakuba nguqhelekile kweli lizwe into yobubuqhetseba babantu abazenza abanye ngenjongo zokuzuza okanye ukutyhuthula izithonga zemali kwabanye abantu. Eli lizwe libonakala lincambazele kubeni lithafa lemigewu eyenza lo mkhuba. Make sicaphule abantu kuba batheni ngelinqaku kwiqonga lethu lezonxibelelwano. Baye bathi kum ndiphumelele imoto, umrhorha wemoto, ndabe ndingakhange ndingenele kwakhuphiswano olo. Phofu ke bathi mandikhawuleze ndifake i-R100 ye-airtime. Nako nam ndabhuduzela, ndayikhangela loo airtime ndayifaka. Futhi xa ndibaphinda ndibafowunela babalekile. Ndake ndalilo ixhoba lezi social networks kanti kuhekwe i-Facebook account yomntu endazana nayo. Bacela i-500 ndayifaka, wandixelela seyihambile. Mna ndothuka sokumva xa umntu esithi mandimnikeze ezi namba zekhadi zilapha ngasemva, and ke ndabe sendimnike zonke ndalunyukiswa. Emveni koko ndayotshintsha kwayelo khadi elo. Yona nto ke mna ke indigcina ndikhuselekile kula maqonga kukungamxeli noba yintoni. Umntu xa ndingamazi andimphenduli nokumphendula, ndizidini nokuzidina ngento endingayaziyo. KuFacebook uSiphamandla Gobo uthi eMsasi iinyawo zinodaka kukho umuntu owazenza ubhuti wacela imali ngange-R500 kwaye yayivaliwe ifowuni kabhuti so ndamnika kanti ayinguye, utsho seCryfontaine eKapa. Unikwanto Mkhanya uthi mna sendakhe ndatyelwa imali ngumuntu owayezenza ngathi uzondifaka emsebenzini kanti ngutsotsi wanditsotsa i-R1,500 yonke. Yingxaki enkulu lena kweli lizwe, utsho seNtabankulu. Mbukeli ungaphefumla kwimixholo yethu, sebenzisele nombolo kaWhatsApp nengu-071 670 2548. Abathandi bezobugcisa bahlangene eMakhanda eMpuma Koloni namhlanje kusuku lokuqala lomnyhadala wezobugcisa iNational Arts Festival kulo nyaka inemiboniso ngama200 abatyeleli abaza kuyonwabela, kanti amapolisa aqinisekise ngokhuseleko lwabatyeleli. Amagcisa, abahlali kunye nabatyeleli baye badibana eMakhanda namhlanje njengoko bekuvulwa ngokwasesikweni lo mnyhadala. Umnyhadala wezobugcisa wesizwe uzinca ngemiboniso engaphezu kwama2,000 kulo nyaka enokubonwa ngabakhenkethi. Don't let the sun set on you here. For me, it says a lot. Ulibambe lingashoni. So be wary and also, be receptive to things. So the show is mostly for me, what I'm hinting on and speaking about and inspired of is Egyptian things, also telling African stories. Umphathiswa wezolonwabo kwezemidlalo nobugcisa nenkcubeko kweli phondo uNondyebo konziwe Uphefumle wenjenje. We are proud as the department to have injected close to 14 million into this program and a further 2 million to those artists that are from the Eastern Cape that are going to perform here. Indwendwe kunye nabahlali bangayonwabela le minyhadala yezobugcisa kude kube ngumhla wesibini kwayeKhala. Kwiindaba zethu kuChannel 163 ndingusipho sethu boyi eMakhanda. Liyakhula uloyiko lokuba abantu abahlanu abavaleleke kwinqanawa yaphantsi kwamanzi okanye inkwili baphelelwe ngumoya wokuphefumla apho bakhoyo. Amagosa ezohlangulo amanzi kwelaseMelika athi bufumanekile obunye ubugoqo ekukholeleka ukuba bubale nkwili ngelixesha aqhuba amaphulo okukhangela esi sihlanu sinyamaleleyo. Ngetawa abantu abahlanu bathathe uhambo lukanokutsho nolona lukhulu kubomi babo ukuya kubona indawo apho kwazika khona umendi
okanye iTitanic ngabula makhumsha. Umntu ngamnye kwesihlanu uhlawule $250,000 neyi 4.5 million rand ngokwalapha eMzantsi Afrika. Kude kube ngoku ke abakafumaneki kwaye kukho uloyiko lokuba sele ephelile umoya wokuphefumla kule nqanawa yaphantsi kwamanzi okanye inkwili bahamba ngayo. If you look at the wording, it said up to that many days of oxygen. In other words, at the very most, it had that. So you have people in there breathing hard because they're stressed. So they're going to use up oxygen faster than you might expect with people just sitting there watching the scenery. Ukanti abenkonzo zohlangulo kwelaseCanada bathi babila besoma kwilinge lokufumana lenkwili. Our crews and onshore team are experts in their fields and will continue to support this effort in every way we can. We remain focused on contributing to the search for the Titan crew and continue to hold out hope that they will be located and brought home safely. Lenkwili kuthiwa iqhawukelwe lunxibelelwano emva kwemizuzu nje engama-45 isukile ngecawa kwaye iingcali zithi mancinci kakhulu amathuba ukuba esisihlanu sifumaneke sisadla amazimba. Imbaleki yenkaba yayo isemzantsi Afrika nezinze eMelika ngenxa yokuba yathi wajize ngenkxaso-mali yokufunda ithi zimisele ukophula irekhodi layo alenze kutshanje e-Austin eTexas. Umaswanganyi ulele kwindawo yesibini njengeyona mbaleki namendu kweli ilandele emva kophethe intshinga uAkhani Simbine. Le njuze ina-22 yalibonayo ilanga ifike entanjeni ibaleke nje i-9.91 yeseconds kwimidlalo eveke ephelileyo ebibanjelwe e-Austin eTexas eMelika. Loo nto yambeka uShawn kwindawo yesibini apha ekhaya njengeyona mbaleki namendu emva koAkhani Simbine. Ngoku uthi uzimisele ukuqabela ngaphaya kweli rekhodi kwimidlalo yehlabathi yembaleki ezawusingathelwa eBudapest eHungary ngo-August. When I step on the line, I don't think about third place, second place. No, I'm going for number one. I don't care who's on the line. You know, so that's the mentality, and, you know, I want these records. I want that SA record. Akani knows, you know. So I'm like, you know, Akani's my guy. I'm like, hey, AK, hey, that 98 is deep, but I also want it. So he knows, you know, we have a little camaraderie around that. But, you know, even the 200 record, I know that every day I step on that track, it's one step closer to these records. And, you know, I want to be successful. I want to be remembered as one of the greats. uShawn uthi uzawubile soma khona ukuze abe yeyona mbaleki balaseleyo ngamendu kwihlabathi. Thabile Makhaphela, Mamthembu selengxangile nemozulu. Chubeko mamqwatha apha edeskeni yendaba ndiyakubulisa mzonzu ekhaya ndikwamkela kaloku kweyam idesika yemozulu igama lam ke mna ke ndikuthabile uMaqhude nongozi mamvelase ndingowakwamakhaphela bethuna nantsi imozulu. Masijonge ke mzonzu phaya kaphando lapha eMpuma Koloni ubusemonti amalinde emdanzane ngamashumi kuphela kamanje izulu nje imandi phela icwengile kanti kwakhona phaa kugqibeka neziphaluka ngo-21 degrees naye esazolile. Ukanjani imeko phaya kwakhona eFree State eBloemfontein lishumi nje likhatha sisithoba elihlonga kamandi phaa kwasekuseni ngomso ibe bufana kwakhona le meko phaya eFree State kwakhona phaya eSasolburg nendawo ezikufutshane phaya ngeshumi nje elinesithoba elihlonga kamandi nje yonke laa mini yangomso. Hamba nami sijonge phaya kwakhona eGauteng eJohannesburg eSoweto naseSandton ngeshumi nje elinesithandathu lisacwengile mzonsundu kanti imeko kwakhona phaya koVereeniging ku-20 degrees emhle kwakhona. Ukanjona yenjenje kwimeko phaya kwaZulu Natal eThekwini lishumi elikhatshwa sisithoba eliphole kamandi emzontsini kwasekuseni ngomso phaya ngorhatya eMgungundlovu ku-21 degrees naye akakabi kwahlaba. Ukanjona imeko yenjenje phaya eLimpopo koPhalaburo neziphaluka ngo-22 degrees ekhashwa kwakhona ibukele wam lizulu nje sibekele kamandi phaya ngorhatya nangomso kuyafana ke naphaya ePulukwane licwengile ngo-18 degrees. Ukanti imzonsundu ekhaya phaya eMpumalanga eMbombela ngamashumi kodwa ke kusibeka kakhulu phaya ekuseni kwakhona ibuyele imeko noko izole kamnandi phaya eSekunda licwengile izulu phaya ngo-18 degrees. Mbukelo wam apho ekhaya nazo ke imeko yethu phaya eNorthwest eMahikeng ngamashumi nje kuphela emabini kanti ekhatshwa lizulu kamandi izulu kwakhona ngomso kwasekuseni ngomso phaya eRustenburg kwakhona phaya eNorthwest ngo-20 degrees naye usemhle nje yonke laa ntsasa yangomso. Yona ke imeko yenjenje phaya eNorthern Cape eKimberley ngamashumi 23 lihle mzonzulu lazulu kwakhona ngomso kusenjalo futhi phaya engorhatya phaya eUppington ngo-26 degrees naye mhle futhi uzolile kamandi.
masijokele mbukele phaya ekhaya imeko phaya entshona koloni eKapa lodumo ngo-17 degrees ocweke kamandi kwasekuseni ngomso kube njalo xa siqukumbela imozulu ngegeorge ngo-20 degrees mhle uzolile ngomso ndikuqhude bentana ndikuqhude ingozi mavelase futhi ndikuthela kangaka xeshele miyoli ungazifumana izindaba nezinye kwiqonga lethu le-YouTube @Iindaba Zethu 163 kamnandi mawethu.